Stop, ini dia perbandingan antara kopling basah dan kopling kering pada motor. Kopling basah adalah yang paling sering kita temui. Jadi sini langsung terendam oli di dalam rumah kopling. Kelebihannya, suara lebih halus, lebih awet, dan tetap bersih karena sistemnya tertutup. Tapi ya kalau mau ganti kampas agak ribet sih, karena harus bongkar dan turunin oli juga. Sedangkan kopling kering jarang ditemui, biasanya ada di motor-motor seperti Ducati. Keunggulannya, perawatan lebih gampang karena posisinya terbuka dan respon kopling terasa lebih cepat. Tapi karena terbuka, residu dari gesekan kampas biasanya kemana-mana dan suara koplingnya pun jadi lebih berisik.